Il est 3 heures du matin. Une femme, haletante, se lève dans l'ombre. Ses mains tremblent. Sa gorge se serre. Elle n'arrive plus à respirer. Elle tend la main. Elle réveille celui qu'elle aime. Elle espère un geste. Un souffle. Un mot. Mais lui détourne le regard. Il croit à un caprice. À une faiblesse. Alors, il se rendort. Et quand le matin arrive, il est déjà trop tard. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire déchirante de Félix et Stella. Une histoire vraie, universelle. Une histoire où le silence tue plus sûrement que la mort. Tout commence dans un petit village recouvert de brouillard. Des ruelles étroites, des maisons humides, des lampadaires qui clignotent comme des veilleuses fatiguées. C'est là que vit Elena. Une femme simple, discrète, dont le regard cache un monde intérieur. Fragile, mais lumineuse. Elle lutte contre ses crises d'asthme depuis l'enfance. Mais dans ce village, personne ne parle. La maladie est un tabou. Le silence une habitude. Chaque soir, la pluie tombe. Chaque nuit, le brouillard s'épaissit. Et derrière les murs, un drame couve. Un drame qui ne se déclenche pas d'un seul coup, mais qui naît, goutte après goutte. Silence après silence. Et ce que vous allez entendre, ce n'est pas seulement une tragédie. C'est un miroir. Un avertissement. Un cri venu du passé pour réveiller le présent. C'était un matin comme tant d'autres. Un de ces matins de banlieue où la routine ressemble à une mélodie répétée, mais où, derrière chaque geste, peut se cacher une faille invisible. La maison est modeste, un peu vieillotte. Les volets mal ajustés laissent passer une lumière grise, presque métallique. Dehors, la pluie fine dessine des ruisseaux sur les trottoirs, et le vent apporte une odeur de terre humide, de feuilles trempées. Dans la cuisine, l'odeur du café se mêle à celle du pain grillé. Un parfum familier, rassurant, qui aurait dû annoncer un matin tranquille. Mais ce matin-là, quelque chose clochait. Stella, belle, douce, patiente, fredonnait à demi une chanson oubliée. Ses cheveux encore ébouriffés par le sommeil, elle s'efforçait de donner à la table une chaleur simple. 2 tasses, un pot de confiture, du beurre légèrement ramolli dans une assiette. Son mari, lui, s'assoit lentement. Le regard sombre, les traits encore marqués par une nuit trop courte. Il ne dit rien. Pas un mot. Ses yeux se posent sur elle comme une lame glaciale. Elle, pourtant, cherche son sourire. Un sourire fragile, mais lumineux. « Tu veux un peu plus de café ?» dit-elle doucement, presque timide. Il ne répond pas. Un silence lourd. Comme une cloche invisible qui s'abat sur la pièce. Puis, d'une voix sèche, tranchante. « Tu ne sais même pas étaler du beurre correctement. » Ces mots. Simples, dérisoires. Mais dans le cœur de Stella, ils résonnent comme un coup de tonnerre. Elle baisse les yeux. Ses mains tremblent légèrement. Le couteau qu'elle tient tombe doucement sur l'assiette, avec un petit bruit métallique qui résonne trop fort dans la cuisine silencieuse. Son sourire s'éteint. Sans éclat, sans résistance. Comme une bougie soufflée par le vent. Elle se lève. Lentement. Sans répondre. Ses pas résonnent dans le parquet du couloir, jusqu'à la porte. Et soudain, la porte claque derrière elle. Un silence. Épais. Insupportable. Il reste seul, devant la table dressée. Le pain, le beurre, le café, tout semble figé. Mais dans l'air flotte encore l'odeur du café chaud, désormais amer, et le parfum discret de Stella. Il prend une bouchée de pain, machinalement. Mais chaque morceau est amer. Chaque gorgée de café brûle sa gorge comme du poison. Pourtant, il ne bouge pas. Son orgueil l'enchaîne. Dans la rue, Stella marche vite. La pluie mouille ses cheveux, ses pas claquent sur le trottoir. Une voisine, Margot, l'interpelle depuis sa fenêtre entr'ouverte. « Stella, tout va bien. » Stella relève la tête. Un instant, elle voudrait crier, se confier, lâcher ce poids. Mais son sourire revient, fragile, presque faux. Oui, juste un peu de retard. Margot la regarde, méfiante. Elle sent que quelque chose cloche. Mais Stella détourne les yeux, presse le pas et disparaît au coin de la rue. Retour dans la maison. Lui fixe la porte, toujours fermée.
Son souffle est court. Ses mains tremblent à peine. Un conflit se bat dans son regard, un pas vers elle, ou un pas de plus dans le silence. Il choisit le silence. Les heures passent. Il part au travail, revient le soir. Elle est déjà couchée. Pas un mot. Pas un regard. Le lendemain, pareil. Deux fantômes qui errent dans la même maison. Deux inconnus liés par un anneau d'or, mais séparés par un mur invisible. Mais ce qu'il ignore, c'est que ce mur de silence sera bientôt son tombeau intérieur. 4 jours. 4 nuits. Un simple morceau de pain allait devenir le déclencheur d'une tragédie irréversible. Et ce matin-là, quand il a dit ces mots, il venait, sans le savoir, de condamner Stella. Le lundi s'était terminé dans le silence. Un silence lourd. Un silence qui colle au mur, qui s'installe dans les draps, qui ronge la respiration. Mardi matin. Dehors, le ciel est d'un gris de plomb. Une brume épaisse recouvre le petit village. L'air sent l'humidité, la terre mouillée, et le vieux bois gonflé d'eau. Dans la cuisine, le café bout encore, mais personne ne le verse. Stella s'affaire, mécaniquement. Elle pose les tasses, le pain, le beurre. Ses gestes sont précis, mais son regard est ailleurs. Elle s'arrête parfois, comme figée. Comme si elle écoutait un silence, plus bruyant que 1000 cris. Lui entre. Son pas lourd fait craquer le parquet. Leurs regards se croisent une fraction de seconde, puis se détournent aussitôt. Pas un mot. Pas même un souffle partagé. Il s'assoit. Elle reste debout. Ils s'évitent comme deux étrangers sous le même toit. Les heures s'allongent. Les minutes deviennent des armes. Chaque silence est un coup de couteau invisible. Mardi. Mercredi. Ils se croisent dans le couloir. Ils se frôlent à la porte de la chambre. Mais jamais leurs yeux ne se rencontrent. Comme deux fantômes, prisonniers d'une maison devenue mausolée. Mercredi soir. La pluie s'intensifie. La maison tremble sous les rafales de vent. Stella est assise près de la fenêtre, le regard perdu dans la nuit. Elle serre une tasse de thé entre ses mains, comme pour se réchauffer d'un froid intérieur. La voisine, Margot, frappe à la porte. Un coup discret. Puis deux. Stella hésite. Puis elle ouvre. Margot entre, les cheveux trempés, l'air inquiet. Tout va bien, Stella? Tu as l'air ailleurs. Stella force un sourire. Oh, tu sais, les petits désaccords de couple. Rien de grave. Margot la fixe. Son regard ne croit pas à ce mensonge. Un désaccord, qui dure 3 jours. Stella détourne les yeux, baisse la tête. Ses doigts tremblent légèrement sur la tasse chaude. Il finira par me parler. J'en suis sûre, souffle-t-elle. Mais sa voix manque de conviction. Margot, hésitante, pose une main sur son épaule. Faites attention, Stella. Le silence, c'est plus dangereux que les cris. Stella esquisse un sourire triste. Margot repart. La porte se referme. L'écho de ses pas disparaît dans la pluie. Jeudi. Le 4e jour. La tension est insupportable. À table, le repas est servi. Stella, cette fois, ose. Elle prend une inspiration. Sa voix tremble, mais sort enfin. Salut. Un mot. Un seul mot. Fragile. Minuscule. Mais un mot qui brise la glace. Elle sourit. Doucement. Un sourire plein d'espoir, une lumière fragile dans l'obscurité. Lui, pourtant, baisse les yeux. Fixe son assiette. Et sans lever la tête, il se lève, prend sa chaise et s'éloigne. Stella reste immobile. Son sourire vacille. Mais, incroyable, elle continue de sourire. Comme si elle refusait d'éteindre sa propre lumière. Comme si elle croyait encore au pardon. Ce sourire. Il aurait pu tout changer. Il aurait pu briser le mur, abattre l'orgueil. Mais ce soir-là, il choisit de l'ignorer. Il choisit de tourner le dos. Et pourtant, il ne savait pas. Il ne savait pas que ce sourire serait l'un des derniers. Car parfois, ce qui semble n'être qu'un silence passager, est en réalité le compte à rebours vers une tragédie. La nuit est tombée sur le village.
Un brouillard épais s'accroche au lampadaire. Les ruelles sont désertes, baignées d'une lumière jaune tremblotante. Tout semble figé. Comme si le temps lui-même retenait son souffle. Dans la petite maison, le silence règne encore. Mais ce soir-là, il n'est pas seulement lourd. Il est inquiétant. Stella ferme doucement la porte de la salle de bain. L'eau commence à couler. La vapeur envahit la pièce. Un parfum de savon et de lavande flotte dans l'air. Stella se déshabille, entre sous la douche. Et puis, sa voix s'élève. Douce, claire, vibrante. Elle chante. Leur chanson. Cette mélodie qu'ils avaient l'habitude d'écouter dans la voiture, les soirs d'été. Cette chanson qui, autrefois, les faisait rire aux éclats. Mais lui, ne l'écoute pas. Allongé sur le lit, dos tourné, il ferme les yeux avec force. Comme s'il voulait effacer sa voix. Comme s'il voulait se convaincre qu'elle n'existait pas. Stella sort de la douche. Elle enfile son peignoir. Dans le miroir embué, elle trace du doigt un cœur. Mais ce cœur se brouille aussitôt sous la buée. Elle soupire. Puis, sans un mot, rejoint la chambre. Minuit. 1 heure. 2 heures. Le vent souffle dehors. Les volets claquent légèrement. La pluie bat contre les carreaux. Stella se tourne et se retourne dans le lit. Son souffle est court. Elle pose une main sur sa poitrine. Ses yeux brillent, mais ce n'est pas de fatigue, c'est d'inquiétude. À 3 heures du matin, elle se redresse. Elle hésite. Puis, avec une force fragile, elle tend la main vers lui. Sa peau est froide. Ses doigts tremblent. Elle secoue doucement son mari. « Réveille-toi ». Sa voix est basse, presque étouffée. Un appel au secours, mais qu'il entend autrement. Lui, à moitié endormi, grogne, soupire. Il pense qu'elle veut simplement parler, chercher un câlin, briser le silence. Alors, il repousse sa main. Il détourne son corps. « Pas maintenant », murmure-t-il, la voix lourde de fatigue et d'orgueil. Et il retombe dans le sommeil. Il ne sait pas. Il ne peut pas savoir. Que cette main n'était pas une caresse. Que cette main était un cri. Un cri silencieux. Un cri d'alarme. Stella reste assise, les yeux grands ouverts dans la nuit. Elle respire difficilement. Ses doigts serrent les draps, cherchent un appui. Elle tente encore. « S'il te plaît », souffle-t-elle. Mais lui dort déjà. Alors Stella se lève. Ses pas hésitants la portent vers la salle de bain. Elle ouvre le tiroir, cherche son inhalateur. Mais ses mains tremblent trop. L'objet tombe au sol, roule sous le meuble. Elle s'accroupit, tente de le récupérer, en vain. Son souffle s'accélère. Ses yeux se remplissent de larmes. Dans le village, la pluie continue. Un chien aboie dans le lointain. Une fenêtre s'allume chez Margot, la voisine. Elle regarde par la vitre. Elle croit voir une silhouette bouger dans la maison de Stella. Un instant, elle hésite à sortir. Mais elle referme finalement son rideau, convaincue qu'elle se fait des idées. Et pourtant, ce qu'elle venait d'entrevoir, c'était Stella. Seule. Perdue. Luttant contre son propre corps, tandis que son mari dormait à quelques pas d'elle. Stella finit par retrouver son inhalateur. Elle appuie. Une bouffée. Puis une autre. Son souffle s'apaise un peu. Elle retourne au lit. S'allonge. Ses yeux fixent le plafond. Ses lèvres esquissent un sourire triste. Elle tend une dernière fois la main. Mais cette fois, elle n'ose plus le réveiller. Elle ne sait pas que c'était peut-être sa dernière chance. Car Stella ne cherchait pas un câlin. Elle cherchait à survivre. Le jour se lève. Lentement. Le soleil tente de percer à travers un voile de brume épaisse. Mais la lumière est froide. Un matin sans chaleur. Dans la chambre, l'air est lourd. Une odeur d'humidité, mêlée au parfum léger de lavande laissé par Stella. Lui, encore engourdi, ouvre les yeux. L'horloge indique 7h15. Il est en retard. Il se redresse brusquement. Ses gestes sont rapides, nerveux. Il enfile sa chemise, cherche ses clés, grogne contre lui-même. Son regard se pose un instant sur Stella. Elle dort.
immobile. Le visage paisible, presque enfantin. Mais il ne remarque rien. Ou plutôt, il ne veut rien voir. Pas de mots tendres. Pas de baiser. Pas un pardon. Il claque la porte derrière lui. Les pas de ses chaussures résonnent sur le trottoir humide. Il croise Margot, la voisine, qui promène son chien. Déjà en retard, lui lance-t-elle avec un sourire. Il hoche vaguement la tête, pressé. Ouais, journée chargée. Margot fronce légèrement les sourcils. Et Stella? Elle avait l'air fatiguée hier soir. Elle va bien. Elle a juste besoin de repos. Et il s'éloigne, laissant Margot perplexe. Il ne savait pas que cette brume matinale cachait plus qu'un simple retard. Il ne savait pas que derrière la fenêtre close, Stella luttait. La porte est entr'ouverte. Un courant d'air soulève doucement les rideaux. La cuisine est figée. La tasse de café de la veille traîne encore, froide. Un silence étrange règne. Un silence qui n'est plus seulement un silence de dispute, mais un silence qui pèse comme une absence. Il est 18 heures. La clé tourne dans la serrure. Il rentre enfin. La maison est sombre. Seule la lampe du couloir clignote faiblement. Stella. Sa voix résonne. Mais aucune réponse. Ses pas résonnent dans l'entrée. Il avance. Chaque pas semble alourdir l'air. La cuisine. La table est toujours dressée, comme figée dans le temps. Une assiette entamée. Un couteau couvert de confiture. Un détail incongru, une chaise renversée. Il fronce les sourcils. Stella, tu es là. Toujours le silence. Son cœur s'accélère. Il monte les escaliers. Lentement. Une marche après l'autre. Le plancher grince. La tension monte. Sa main tremble en poussant la porte de la chambre. La chambre est plongée dans la pénombre. Les rideaux sont tirés. Un souffle de vent s'engouffre par la fenêtre entr'ouverte. Et là, sur le lit, Stella, allongée, immobile, le visage pâle, presque translucide. Bébé. Il s'approche, sa voix tremble. Il effleure sa joue. La peau est froide. Trop froide. Stella. Il secoue doucement son bras. Pas de réponse. Ses lèvres sont bleues. Ses paupières closes. Et c'est là, à cet instant précis, que son monde s'effondre. Il tombe à genoux. Ses mains tremblent. Son souffle se brise. Il répète son prénom encore et encore, comme une prière impossible. Stella. Réveille-toi, je t'en supplie. Mais le silence de la chambre est plus fort que ses cris. Et ce soir-là, en ouvrant la porte de cette chambre, il n'a pas seulement trouvé Stella. Il a trouvé la fin de son propre monde. Il tombe à genoux. Ses mains serrent le corps de Stella contre lui. Il hurle. Un cri qui déchire la maison, qui traverse les murs, qui glace le sang. Stella. Non, non, je t'en supplie. Réveille-toi. Ses larmes inondent son visage. Il secoue son corps inerte, comme si l'amour pouvait suffire à la ramener. Mais ses lèvres sont bleues. Ses paupières immobiles. Son souffle absent. Alertée par ses cris, la voisine accourt. Elle entre, essoufflée, les cheveux trempés. Mon Dieu! Stella! Qu'est-ce qu'il s'est passé? Il se retourne vers elle, le regard perdu, rouge de larmes. Je sais pas. Elle était comme ça. Je l'ai repoussée, cette nuit. Margot se précipite vers le téléphone, compose le numéro des urgences. Sa voix tremble. Allô? Venez vite, une femme inconsciente, respiration arrêtée, dépêchez-vous. Quelques minutes plus tard, sirène. La maison s'illumine de bleu et de rouge. Des brancardiers montent en trombe. Les gestes sont rapides, précis. Une bombe d'oxygène, des compressions thoraciques. Mais leurs regards se croisent entre eux. Des regards lourds de certitude. Trop tard. Un médecin secoue la tête. Crise d'asthme sévère. Elle n'a pas pu reprendre son souffle. C'est terminé. Le mari reste figé. Les mots ricochent dans sa tête. Crise d'asthme. 3 heures du matin.
Son corps se met à trembler. Il revoit la scène. La main de Stella. Ses yeux humides. Sa voix étouffée. Réveille-toi. Et lui. Qui l'a repoussé? Alors, tout s'éclaire. Chaque détail prend sens. Chaque silence devient un poids. Il réalise. Il comprend. Et l'évidence le frappe comme un coup de poignard. Quand elle l'a réveillé, ce n'était pas pour un câlin. Ce n'était pas pour briser le silence. C'était pour vivre. Pour respirer. Pour survivre. Il tombe en arrière, son cri se brise en sanglots. Non, non, c'est moi, si je l'avais écouté, si je l'avais serré. Stella serait là. Stella serait vivante. Margot, en larmes elle aussi, le regarde. Tu ne pouvais pas savoir. Il hurle. Si. Je savais. Je savais qu'elle allait mal. Mais mon orgueil, mon silence, ont tué Stella. Sa gorge se serre. Ses larmes tombent sur ses mains. Il la serre une dernière fois contre lui, son front posé sur le sien. L'orgueil. Ce mur invisible. Cette prison de silence. C'est lui, le vrai meurtrier. C'est lui qui a étouffé Stella. Pas la maladie. Pas le destin. Mais le silence. Il murmure, presque inaudible, à son oreille glacée. Stella, pardon. Je suis désolé, mon amour. Je t'ai perdu, à cause de moi. Ses sanglots se perdent dans le bruit de la pluie. Un orage éclate dehors, comme si le ciel lui-même pleurait. Et dans cette chambre glacée, il découvre enfin la vérité. Non, ce n'est pas la mort qui lui a volé Stella. C'est son orgueil. Et désormais, il devra vivre chaque seconde avec ce poids éternel. Le corps de Stella repose désormais dans une tombe froide, au sommet du village. Son mari s'y rend chaque soir. Il pose une fleur. Il parle, tout seul, à la pierre grise. Les habitants murmurent. Certains disent, c'était le destin. D'autres, c'était la maladie. Mais Elena sait. Elle sait que ce n'est pas l'asthme qui l'a tuée. Ce n'est pas la nuit. Ni la pluie. C'est le silence. Un silence plus lourd que le brouillard. Un silence qui tue lentement, sans bruit, sans sang. Un silence qui ronge, et qui détruit. Alors, elle fait un vœu. Que plus jamais ce silence ne gagne. Que plus jamais un amour ne meure faute de mots. Car au fond, la véritable malédiction de ce village, ce n'était pas la maladie. C'était l'orgueil. C'était la peur d'avouer sa fragilité. Et cette peur a coûté une vie. Et vous? Combien de fois avez-vous gardé le silence? Combien de fois avez-vous repoussé une main tendue, un mot fragile, par orgueil, par peur, par habitude? Cette histoire, c'est peut-être celle de votre voisin, de votre frère, de votre enfant, ou la vôtre. Alors, si ce récit vous a touché, si vous pensez que le silence tue autant que la maladie, dites-le, partagez-le, brisez ce silence, ici, maintenant. Laissez un commentaire. Appuyez sur j'aime. Et abonnez-vous pour ne rien manquer de ces histoires vraies, cruelles, mais nécessaires. Parce que parfois, raconter une histoire peut sauver une vie.